Ya. Apa di dalam? Kalau ganggu. Enggak sini di bawah pohon ini di pohon itu. Biasa yang pada nongkrong tadi, nggak apa-apa. Di dalam nggak apa-apa. Muat ya? Muat ya? Iya. Gus, disortir anunya Gus, mainannya Gus. Mainannya disortir. Ini dibuka jebol ini. Jangan dibuka dulu ya? Iya, jangan dibuka. Kasih aja. Dari sana ntar diurut. Nggak apa-apa dibuka, nggak apa-apa, itu udah bisa ditutup di situ.